Nah, lokasi berburu burung ruak-ruak, semoga bisa kita pantau telurnya dan kita jaga dan lestarikan. Bapak Wahid di sana yang punya kolam, kita lihat. Yo, lihat-lihat dulu. Aduh. Ya, jadi kalau mau cari burung ruak-ruak, beginilah habitat aslinya di semak-semak. Di mana tadi? Mana? Mana dia? Hah? Mana? Hah? Mana dia? Telurnya? Hah? Ada kuingnya, Ji? Wah, ini. Wih, luar biasa. Pantasan ada di sini, Di, terbang. Wah, banyak telurnya. Kita jaga tetap alami. Tetap lestari. Ada 6 biji. Wah, luar biasa. Kita tetap simpan di situ supaya terjaga. Habitat yang sangat tepat untuk hewan-hewan liar. Indahnya pemandangan. Lokasi ini di belakang rumah loh. Jauh-jauh dari rumah ini. Tuh. Mau beli tanah nanti di sini. Cocoknya ini. Bikin kolam ikan juga.